Players'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta zaman makinesi yapımını göstereceğim. Görünümü böyle. İsterseniz siz bunu böyle etrafında bir şey yaparak daha güzel görüntüleyebilirsiniz ama kesinlikle bu şekli bozmayın yani. Etrafına dekorasyon amaçlı bir şeyler yapabilirsiniz ama bu şekli bozmayın yani. Önemli olan bu. Şimdi başlayalım. Yapıyoruz. Şimdi merdiven. Merdiven. Ondan sonra Kızıltaş yazın. Kızıltaş meşalesi, Kızıltaş ve Kızıltaş yineleyici alın. Sonra cam, eşya çerçevesi, saat, obsidyen ve son olarak şalter. Şimdi arkadaşlar buraya iki tane şöyle iki tane, sonra direkt buraya, sonra buraya, bir dakika, buraya 3 tane olacak arkadaşlar. Göstereyim öncelikle, demin karışık oldu. 1 2 3 buraya, sonra bir tane buraya, bir tane de şöyle olacak ama şu taraftan bakarak yapın, böyle. Burayı kırın. Buraya bir obsidyen, şuraya bir obsidyen, üstüne de bir cam koyun. Onun üstüne eşya çerçevesi, onun içine de saat. Sonra ise arkadaşlar şuraya gelip şuradan buraya şeyi koyarak alıp bunu buraya koyuyoruz. Böyle bir görüntü elde ediyoruz. Bunu da buraya koyduğumuzda kızıl taşlarla bunları birleştiriyoruz ve yanıp sönmeye başlıyor. Şalteri de buraya koyup onları kontrol edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Yapımı bu kadar ama bir şey daha var. Böyle hemen şunları koyalım. Ben şuradan çıkalım. T/give kendi isminizi yazın buraya. Ben Hamza olarak girdim buraya. Hamza Zaman _blocuk diyoruz ve bunu alıyoruz. Buraya getirip koyuyoruz. Sağ klik yapıp üstüne time add 5000 yazıyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Şu an hazır. Gördüğünüz gibi. İstiyorsanız deneyelim. Böyle yapıyoruz. Saate bir 5000 ekliyor. Bir daha yapalım. Tam olmadı. Gördüğünüz gibi 5000 saat ekliyor oyuna artı. Bir daha yapalım. Böyle gördüğünüz gibi böyle yaparsak zamanında böyle gider geliriz. Böyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bir gece oluyor, bir gündüze yaklaşık oluyor. Bunu da çalıştıralım istiyorsanız. Çalıştır. Yani oyununuz kafayı yemezse güzel olur. Yani kafayı yemez de öyle değişik olur. Her neyse arkadaşlar, daha fazla bunun gibi video gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup yorum atarsanız sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.